Я вот дом алмады уже. Қазақстан Республикасы азаматтарының белгілі бір жерде, белгілі бір уақытта жиналуы митинг деп аталады. Аталған шаралары тек жергілікті атқарушы органмен жүргізілетіндіктен сіздердің акцияларыңыз заңсыз болып саналады. Үйдегі тарауларыңызды сұраймыз. Бас тартқан жағдайда ішкі істер органдарымен шара қабылданатынын хабарлаймыз. Камера отсюда, мы не уйдем, а мы на дырке, а то видим. Так, маусымның 23-ші қараған түн. Біздің жаңа өзеннің жастары, жұмыссыз азаматтары. Жатқанына 11 күн болды. Біздің талабымыз әлі министрліктен ешкім шығып орындап жатқан жоқ. Біздер хат барлық жерге хат жазып қойдық. Хатымызға ешқандай жауап жоқ. Газ, сумкам давай. Вещи загрузите на них, сейчас быстренько. Да, зима еще чьё. Можем, мы так осторожно. Да, мы зима, мы достанем. Сам, голову дал. Будем дорамы,